Проектпа палӑртнӑ хӑватпа ӗҫлейменрен Шупашкар гидроэлектростанци шыв вӑйлӑ ансан ӑна тытса чараймаса та пултарать. Ҫакӑн пирки РусГидро пӗрлешӳ ертӳҫисем журналистсене пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Юр нумай пулманран ҫурхи шыв-шур кӑҫал лӑпкӑ иртмелле теҫҫӗ синоптиксем. Ҫапах та ҫанталӑка ӑҫтан пӗлсе пӗтернӗ-ха ӑна? Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫумӑр вӑраха кайсан Шупашкар ГЭСӗ пысӑк шыва тытса чараймасан та пултарать. Ҫавӑнпа Электростанцирен аяларах вырнаҫнӑ Кокшайск ялӗ хӗн курас хӑрушлӑх пур. Шыва 35 ҫурт кайма пултарать. Лару-тӑрӑва Атӑл тӑрӑх турарах вырнаҫнӑ Рыбинскпа Чулхула шыв управӗсем йӗркере тытма пултараҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Ҫапах та Чӑваш Енӗн те сыхӑ пулмалла. Ку енӗпе тивӗҫлӗ службӑсем кирлӗ ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Шупашкар шыв управӗнчи лару-тӑрӑва кунӗн-ҫӗрӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Мӗнпур гидротехника сооруженине тӗрӗсленӗ, инкек сиксе тухсан ӑна сирмешкӗн ГЭСра дежурнӑй бригадӑсем туса хунӑ. Аса илтеретпӗр, гидроэлектростанцире 18 агрегат ӗҫлет, анчах та шыв шайне ҫӗклеменнипе ГЭС тулли хӑватпа ӗҫлеймест. Ҫавӑнпа вӑл пӗр миллиард ҫурӑ киловатт-сехет чухлӗ кӑна электроэнерги кӑлараять. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.